Kibatna hun apna hong neihsak in la Pa Pau Dong. Vanpi leipi ciptuitui nak a bawl kong biak uh Topa Pasian aw, leitungah mi nam khatin nong bawl mah bang unah, ko Zomite inah ka gam uah ka pu ka pa uh i a neih ahi kum khat inah pawi thupi nih ka nei uh a, Khuado le lawman nek ci-inah a min a phuak zong ka om un a, lawman nek le sialsawm a ci zong ka om uh hi. Hih ka omna uh mi gam mi lei hitaleh lawman nek ci-inah lawm kipawlin, khaite kituhin, inn ma lo mate ah khaite tuh khit tak ciangin gante zong khawm inah, tua khaite po khit tak ciangin lawm kizuite kipawlkhopna, lungdam kohna ci-inah ka neihnate uh ah tuni inah hih ka inn munah ko Zomite in a zang ka hi uh hi. Hih ka hun uh a patna, a laizang, a tawpna dongah hong gualzawhpih inla, ka ngeinate uh a neu pen pan a lian pen dong ka khang ka khang unah a kip let den le a nei zo den dingin cidamna, pilna, siamna, thahatnate nong piak ding deihin ka hun uh a pat pan a tawpna dong nong gualzawhpih ding utin ka Topa Jesu min suangin ka hun uh a thakin na khut kuang mual sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Hai le, tuna i hunte a kipanpan ta ahih maninah i vekpi inah kimawlna khempeuh man khin ta ahih maninah tua i hun a pen kimawlna hi nawn lo inah biakpiakna ahih maninah i vekpi in hong kigente kingaih theih nadingin i vekpi in dan kim ding hong gen masa ing. Tuni inah i kimawlna khempeuh ah nuamsa ing a ci khempeuh khut hong lam sin uh a le buai bang ta i mai hiam? I vekpi inah kimawl nuam a sa lo om lo inah nuamtakin kimawl thei hi hang. Sepkhop liau, nekkhop nuam, puakkhop zang a cih mah bang inah tuni inah tua bang inah a neu pen pan a lian pen dong inah i hih theihna bangbang inah ma i pan ciang inah tuni inah hih bang inah nuam citak inah lawman nek pawi a kham thei i hih maninah tuni inah ZIG min tawh lungdam thu hong pulak nuam ing. Tuni pen i vekpi inah i gilkialsak mahmah ding hang a, ngasa dih lo khempeuh ta ding inah sensai pan inah a lim thei thei inah kivaikhak ahih maninah i vekpi inah ciah lo inah i gilvah tak inah an nek ding cih zong tua hong gen masa ing. Tuna a ban zong inah tua lawman nek tawh kisai a mai gen nop minit 10 sung a mai gen nop bang hong gen ding inah Pa Thangpi amah zahtakna tawh tuna amah sam hi. Halleluiah. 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 Nuam taktak ei a cih tawh in guai khat vei khut beng ziahziah dih ni ei. Zomite i ngeina ahi mate, kum zin pawi, sialsawm pawi, lawman nek pawi pen nuam taktak hi. I gam i lei ah i om loh hangin ah i tuntunna ah i ngeinate khahsuah het lo in ah kilungtuak tak, lung kikhat takin ah semkhawm ziahziah i hih manin ah nuam mahmah hi. Nak nop lua kisa bang hiam cih leh, kei bang pen a pua pua suak zel, a sungtum zel ko na vive in, tanupi bang sem kei in, bang ci dia, ei khuatual khawnga tanu zi nei thaka sungte kianga tatat ding bang a thei pak lote bang a bang khingkhiang bek kai ve. Tuni pen na maitangte kong et tak ciangin ah zong maitai thei in ah, lungnop tuak thei in ah, i pawite zong nuamsa thei tuak mahmah hi hang. Tuni in ah ken kong gen nop pen bang hiam cih leh, Zomite in ah ci ni, 1940 masiah ci ni, pawi nih kinei hi. Tua pawi pen bang hiam cih leh, kumcin pawi, lawman nek pawi, Zomite a ding, ei a ding New Year, kum thak, kum thak pawi le Khuado pawi, kum khen pawi kinei hi. Ahi zongin ah Mangkangte in ah Kawlgam lak thum hong suah in, thum vei nang lakte a bupin hong la a, tua khit tak ciangin ah a nungsangah Zomi Nam Ni ci ni, Zomi Nam Ni hong kinei in ah, tua tawh ci leng tu laitakin ah ei khang hun ah pawi lian nam thum a kinei suak hi. A masa in ah bangci bangin ah pawi kinei hiam cih leh, Mikang ngeina pen leitung bup in kizui ta hi ahih manin ah, Mikang kha kizui zaw in khangthakte in ah kitam phawk khol lo thei hi. Ei Zomite in zong kum khat ah kha 12 nei hi hang. Tua khate in ah bang hiam cih leh, gam kha, zing kha, tang kha, tangsih kha, phal kha, khuado kha, nau kha, kau kha, theino sih kha, tun kha, dopi, dota dopi, ci bangin ah kha 12 Zomite in ah nei hi hang. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah khatna ah ci lehang, ke kum khen pawi, khuado pawi bang kum khen hiam ci-in ah a gen tampi tak om thei hi. Bang hang hiam cih leh kum khen pawi cih tak ciangin ah kha 12 i neih lakah a gukna pen khuado kha hi pah ahih manin ah kum khen pawi na ci hi. Tua ahih manin ah kum khen pawi hi lua kisa in ah i mangngilh loh ding ah, i pu i pate in ah bang na ci hiam cih leh a la in ah zong pen khuado adingin ah ci ni. Khatna ah khuado thu tawm khat malep lehang, Zo ngeina tawh lawmman nek thu tawh a kikaigawm vetsa gen pak ding minute 10 ahih manin ah na ngaihna siam un la ci ni in ah hong tomkhiah suk ning in. Lawmdot cil dan, kisin dan in ah kei zong minute 10 khua cin teng tawp ziau lel ding in ngaihna siam mahmah kei uh leh. In khuado kha hi in ah, tua khuado pen bang ci hiam cih leh pute, i pu i pate in ah kum kikhen e, solkha dang e, zin in vangkhua zong hen aw, ci hi. Zin in vangkhua zong hen aw. Vangkhua, siansung tui bang siang hen aw, ci-in ah khuado na phuak uh hi. Tua khuado ciangin ah a bulpi in ah kei i phawk ciangah ci ni, hong gen pak leng, khuai la om in, khuai ai om in, tua khuado pen an kum pawi kici in, tukte tungin, tangzute kilup in, lim kisa in, khum kisa in, i zute zong gei in, lim diak se in, Zomite a dia nuam penpen pawi khat in ah i ciapteh. Tua leh i phawk deuh pen khangthak hun ah zong i phawk deuh pen pawi khat khuado pawi hi. Tua khuado pawi ciangin ah lamdang ka sak penpen khat hong gen ning, bang hiam cih leh, khuai ai, mi kim in khuai ai zo khol lo ci ni, khuai a laten pen a no ne ci ni. Ahi hangah khuai ai ciangah pen a no kine lo in ah, a bu pan a bu hawmsak in, a note pen a ping suak in lengsak uh ahi ve. In lamdang ka sak penpen khuai aite pen ci ni, sihna manna a neih tak ciangin ah pen inn cingah a khuai in ngak in, a sipa i gim pen tho in za a inn sung a lut tak ciangin ah inn cingah khuai in tua thopi vetsa pawh in hiah a ngawng gek ah pet lian in tho pen phel nih kisuh in a nuai ah kiasuk hi. Tua ahih manin ah i pu i pa hun lai in ah khuai ai zo ding kikhat in khuai ai zote pen a sih ciangin ah a gim namsia pen tho vai a bawk kha om lo hi. Bang hang, khuai ai ahih manin ah tua khuai in pen amah bangci dia na ci zu sin kik ci dia vai a, lungdamna ko kik ci ni, ama ding na na sepsak kik hi. Tua ahih manin ah i pu i pate in ah bangci hiam cih khuado hun teh lo nawl khawng ah khuai khawng ngaltun khawng kai in ah bang hiam ci, bangci na ci leuleu hiam cih leh khuado thu ah ci ni. Ka lo nawl ah sim ngal then, zo ngal then aw, nang in kumkhua na thei a kong dong hi, nang in kumkhua na thei a kong dong hi ci-in ah khuaite pen la na sak uh in ah Pasian zah phial ei lo in ah amau i thudot khat na nei hi. Tua ahih manin ah zo khuai in ah pen phalbi tun ding thei in ah phalbi tak ciangin ah a bu hawm in ah a pi teng pen leng mang hi. Kum zong pen khuai in ah thei in ah khuado ciangin ah ci ni. Tua teng pen a bulpi in ah lamdang ka sak khuado vai ah ci ni. I pawipi a khatna, a nihna sialsawm pawi. Bang hangin sialsawm pawi kici hiam cih leh, nidang lai in ah US pai masate zah khat in ah lawmman nek tak ciangin ah sialsawm ci-in ah gam na kuan uh hi. Gam kuan in ah nidang lai in ah Zangmual Tuili ci-in ah, tuhun teh i letsi kan khawng leh kilawmsa hi. Zangmual Tuili lamah sialsawm pawi ci-in ah zangsial man dingin ah sawm in ah na pai uh hi. Zangsial kikawng a mante bang pen nungakten zu tul in ah zu um a kawngpi tawh tangval veve pen saman siamte bang pen ngai deuh in ah min na nei lian deuh hi. Tua ahih manin ah zang sial sawm uh in kihoih deih uh ahih manin ah na kidemdem un tua pen sial sawm pawi ci-in ah khua khat le khua khat i zat dan kibang lo, sial sawm pawi a ci om hi. Tua ciangin ah lawman nek pawi a ci zong om in ah, lawman nek i cih tak ciangin ah khuakim in kizang hi. Lawman nek pen i pu i pate in ah khai tuh in lawm na kizui uh hi. Inn khat khit inn khat, lo khat khit lo khat, ni khat khit ni khat in ah khai na tuh uh hi. Khai a tuh ding tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Meitei pa khawng peuh nei in ah, Meitei sang pak hi. Tua ahih manin ah kum sang ding ahih manin tuaitui ngak ning ci-in ah tuisan masak ci ni. Tuisan masa a piau dim a guntui, Meitei gun hong pai masa pen tuaitui ci-in ah, tuaitui ngak ning ci-in ah thucin na nei thei uh hi. Lo nawl a tok khawng ahih kei leh lampang a tok gah khawng pen mat khah tak ciangin ah gah se hi ve, tok pen mawn se ci ni, a tehsel ding, tuate pen ciam in ah mak, a mak le pen guahtui tam ding hi, vui khum ning cih dan a kum pen na en uh hi. Tua pen lawman nek ci-in ah lawm kizui hi. Tua lawman nek taktak ciangin ah amau i pu i pate in ah bang ci dia, tualbiak pawi ci ni, lawman nek a ci zong om, sial sawm a ci zong om, tualbiak pawi a ci zong om. Ei a dingin ah kum thak, Zomite a dingin ah kum thak Happy New Year ahi ve, tua i an nek i pawi bawl pen. Tua hi in ah, tua laitakin ah thupi ka sak a khangthakte i et ding a pen, khangluite in ah dawi bia i cih hangin ah dawi khempeuh na bia zenzen lo hi. A siam ding pen sam uh hi ci ni. Khuado hun a pen a lui teng hawlkhia, a siam thei ding sam ci ni. Tua kum khen pawi, tua April kha, Mang kha ci leng April kha kimtan le Mi kha kimtan pen ei a ding a pen gam kha i kum kikhen hong suak kik ahi ve. In tua i tak ciang tua hun a tualbiakna, tua tualbiakna pen Pasian ding a a sap uh dawi ahi zong a ci ni. Amaute biak pen Pasian in nei lo in ah bangin na hiam cih leh to in na nei uh hi. Pasian bekin na nei lo, to in na nei uh hi. Tua ahih manin ah tua to a a neih man un ah a tua a biak uh dawimangpa ci ni, amau bel lungzai ci hiam, bang ci hiam aw thei keng in ah, tua pen to in na nei in ah a deih bangbang pen amaute in ah na mang uh hi. Tualbia ci in ah dawi a Pasian uh na bia in ah, inn lo pan a khai a tuh a piangte vam ahi zongin ah, ahih kei leh be ahi zongin, ga ahi zongin, a cin uh khai khat peuhpeuh pen lo panin ah hong ciahpih in, tua an kungnote in hong hoih theih nading, guahtui hong hoih nading ahi zongin, kum khat sung khawh ding, kikhuasak nading, an kungnote, gah le vuite hong hoih nading kungno khempeuh ciahpih in, a to a neihpa kiangah thupha ngen uh hi. Tua ahih manin ah tualbia in huan khang ah ahi zongin ah, vok le ak, uite ahi zong, ak lui san ahi zong, kiling at cihte ahi zong na nei un thupha nget pawi. Pasian a ding a, amah a Topa a ding a to ahih taktakna uh, to a neih taktakna uh, a thuman pawi uh hong suak ding hi. Tua ahih manin ah tualbiak pawi zong kici thei hi. Tua ahih manin ah hih khangthak hun tak ciangin ah a nuam Khuado khawng bek kiphawk thei a, ahi zongin ah hih tualbiak pawi pen kimangngilh thei hi. Tualbiak pawi pen ei khangthak hun tak ciangin mangngilh loin Pasian a dingin ah khangthak hun ah nidang lai i pu i pate dawi bia i cih hang, tu hun takte eite in ah hih kum thak, kum cin pawi, lawman nek pawite ah tualbiak pen dawi biak i cih leh i Pasian eite in zong bia in, khangthak hun tak ciangin ah pen i biakinnte ah, Zogamte ah, biakinnte ah lungdam kohna in nei ziahziah in, diang ziahziah in, hun nuam takin zang thei in, Zomi bek kici hi loin, Zomi hi ing a cih tengin i ngeinate hoih takin pom in, Khristian i ngeina teng tawh kaigawm khawm in, i zat ziahziah sawm ni hun sangte, zumte zongin, kumpi in hong khaksak kei phial zongin mah tawh, sangkahte bang a tawm pen kum khatin thum vei bang kilit tham ding hi. Thum vei bek zong hi lo lai ding hi. Tua i lit dingte aitang zong sangte Zomi hi ing ci-in, i pawite ah sangkah lo lel mai lehang, ei Zogam ah kuaman liau hong tuaksakin um khol lo hi. Tua ahih manin ah biakinn a tawn ziahziah in lungdam pawi, kum cin pawi in Zo ngeinate i kham ni tak ciangin ah, Chin ပြည်နယ်ကို Chin ပြည်နယ် သည် လက်ဖက်ပြည်နယ် ဖြစ်ရမယ် a ci lelte in i gam i leitang hong nakpiak lua mahmah kik ding hi. Ahi zong tu hun tu laitakin a pen Zomite in Zomi hi ing a ci kim khat kiom a, Zomi kici ni a kici kim khat kiom in, i ngeinate ultungsak bang khat in om in, i nik i puante zong a deih bang kek khat in i om hangin ah, design tuamtuam in bawlin numei a ding pasal khawng in tengin a tuamtuam kisem cih bangin zong om hi kei muhna ciangah. I ngeinate zong deihtak kiultungsak zo lo hi manin ah i gam i leite zong pen ei khut sungah om thei nai lo hi. A mi mahmah hanciam in hoih photphot leng i gam leitang pen niangteh lei a suak thei bek ding hi a ci leltak khat in pen iplah lo vangvang khol kei kha tam cih khat pen ka lungsim ah hong suak hi. Tua hi manin ah tuni in ah Zomite in ah i pawite i ngeinate thupisak in, eite in ah i pawite, Khuado pawite, Zomi namnite, lawmman nekte hoihtaka thupisak a, Zomi mah bangin nungta in, Zomi mah bangin si in, Pasian thupha sangin a nungta siam leh i pawi, hih lawmman nek pawite, Khuado pawite a phawk kim ciat leh a mang thei taktak leh a nuntakpih leh ka sisan in Zomi taktak hi, ngeina khempeuh pen kei sungah om hi, a ci kim thei ciat dingin i biak Pasian in mimal kim ciat hih lai hong pai ahi zongin, leitung bup kiu li tuama om Zomi khempeuh ahi zongin thupha hong tangsak kim ciat ta hen. Tu-in ah a ban zom in ah pawi i bawl sim in ah, Khuado pawi i bawl a, lawmman nek pawi i bawl a, Zomi Nam Ni i bawl phial zongin ah, Pasian nop i sak hun ciangin ah ahi zongin, haksat hun ciang ahi zongin ah, a nungta Pasian pen mangngilh lo ding hi hang, phawk den hi hang cih tawh kisai in ah hanthotna le thapiakna hong nei dingin ah Siapi Pau Lian tu-in ah amah zahtakna tawh sam hi pah ni. Tedim ah papi khat pen kituak le hang, i kituah kuante lehlam, a lehlam ngan ah pai se ve. Tua bang papi tua i kem mi khat peuhpeuh na tuak ngei uh hiam? Tuni-in ah i biak Pasian ah kicingtakna, i hoihna masuan ding ta kei le hang, tua papi dan ah hong nung hei het lo in ah, i ginat lohpi mah, i zawngkhalpi mah, i dam lohpi mah, haksatna i tuahte Pasian hi cih lawmlawm cia i mawhsaksakpi kawmkal ah, leitung siatna tampi om kawmkal ah, hi tak ah ei Zomi a om sun, a pai thei sun hih lai ah cidam takin hong kaikhawm ahih manin ah, hong nung hei ngei lo a, hong lehngat ngei lo a, i nuntakna hong kem i biak Pasian ah tu le a tawntung minthannate tang hen la, hi tak ah Zomite mimal khat ciat i nuntakna bangkua sungah thupha hong pia tek ta hen. Hi tak ah ka muk ka kam in tuak het lo hi ta leh, makaipa in ah nang hong ding in ci-in ah, siapa ding hen ka cih leh, siapa pen seh lo ing a, nang seh ing ci ahih manin ah, kei kicinna hi zaw lo in ah, makaite thu manna hi. Kei hoih masuan ding leng kei sang ah thu zak nop zaw, zak nop kente cip ci hi ta kei leh, a pualam khawm zilzulte pen thu zak nop kigen ding leh inn sung a om ding a, a pualam ah om het lo ding hi. Tua ahih manin ah ka kicin lahna tampite hong en kei un la, chairman pa in ah biakpiakna hi a cih mah bangin ah biakpiakna san ding thupi sa ing. Pasian in ah thupha hong pia ci leng a kikhial kei ding a, i gam panin ah lampi tuam tek tawh hih gam i tung hi. Den ah Pa Thangpi gen bangin ah, hih Zogam ah ei mite in pawi nih i neih hangin ah, Judah mite in kum khat in pawi sagih vei na nei uh hi. En tua pawi nih nangawn haksa sa mahmah, haksa sa phial hi ve. Bang hiam cih leh i khang i gui mailam nuntak nading, i tu i taten i khang i gui a na ngaihsun thei diam, ken ka zil diam cih kuaman ngaihsun ngei lo hi. Hih taka a om a kum tam penpen hih tak bangah kum 10 kim nai lo hi. America ah mi kum 18 tungsiah zalen mang hi cih pen ei a pa thei dia pa lo thei ding hi, 18 a phak uh ciang. Bang hang hiam cih leh i gei a tu nuam lo hi. Biakpiak ciang zong tha ngah khol lo hi. Nu le pa kiangah ut khol lo hi. Naupang mahmah zalen pen a gol ciang America te upadi pawlkhat tawh i taten i khan hong ngak het lo dia, an kuang i umkhop loh khak ding patauh huai ka sa hi. Tua hi in ah tuni in ah tampi gen ka sawm kei hi. Pasian ah thupha bangzah hong pia hiam? Kawlgam ah i nuntakna i om lai in ah April kha maw, March kha maw, lo kipawi hi. July, August kha khawng in ah an kila pan hi. Kha bangzah ngak kai, kha nga kha guk kingak kai ve. I nuntakna i phawk kik hiam? I khetal zong kinai lo hi. Lokhote khutpol zong dam nai khol kenteh. I hakkolte zong i nam lai kha inteh. I bawmte zong i nam lai kha inteh. I lotulte zong na kikhong kik nai kei kha inteh. Pasian in ah tua bang kawmkal kha nga kha guk i khawhsa ngaksak kawmkal ah hih lai nipi kal khat na semin a kal kik ciang tu kong tungsak hi. Tua banga nuntakna a kal a i sep thaman hong ngahsak i biak Pasian minthanna tang ta hen. Na nuntakna, tua kei nuntakna i nasepna ngaihsun pha un. I gam a i nuntakna, kei bang sanga ka sep khit ciang ah Kawl pai nuam leng gei ah va gen leng, mawtaw letmat deih veng aw ci. Ka lai sai, nang cik ciang deih. Zing ciang bel hi thei ken cin thai ciang. Aw, tua leh VIP na koihsak nuai, kei VIP pi a ci khol keng, mawtaw kham thei kaihte ciang gen bah hing. Tedim ah mawtaw mailam ngah nading nangawn geihmute tawh kitheih kul peuhmah hi ve. No koi taka na tuang kha hiam, Kawl na pai uh ciang? Kawl pan kham na kaute a mawtaw koi taka na tuang kha hiam? Kawl nuaisiah tuak leng phungzi temte, mawtaw ten phungzite 200 pia lianlian ahi ve. Tua zah khat amau piak lianlian zah khatin Zangkong vak leng city a muhsialin bia lianlian uh hi. Khristian ten singlamteh muhsialin bia ngei lo hi. Biakinn a lut singin zong thu ngen ngei lo hi. Pasian biak hun hi cih a bang hun hi a, koi taka koih i hi hiam? I khamtung gamah tua zah mawtaw nangawn a mailam ngah zo ngei lo ten hi takah lo kuanna in ah mawtaw i zang hi. Pasian thupha i san nai phawk hiam? Pasian biaktak i sa hiam? Kha nga i ngak kim lai tu in ah, tu nung nipi a kal a na nasep uh i nasep, sangkah ni li ni teh B shift ten check a sang ding a, A shift ten ni nga ni teh a sang ding hi. Kal khat na ngak zo kei hi. Pasian tua banga thaman piakna gam nang thatang tawh, ei neihsa tawh a tung ni lehang, na innkuan sung pan sum bangzah na puakhia hiam, i puakhia hiam? Pasian lamlahna thupi hi. Tuni in ah Kawlgam ah kha nga kha guk teh i sepsa ne pan a, tu in ah hi takah kal khat i sep a mai kal a ne thei. Tua banga tuk hong tungsak baih, thupha hong pia, guahtui ngak het lo in ah gilvah taka hong koih Walmart akte duh keng. Ka laisai, bawngsa deih nawn kei ung. Ngasa zong a Kawlsate nam pian aw. I duhduh i telna, guahtui ngak het lo a tuate i nek theihna Pasian biaktak ahi ve. I lup ciang thudang ngaihsut sang, kha nga kha guk lo ka sep, ka ngak, guahtui ka ngak, guahtui a tawm leh an ngawl, an zawng. Ahi hang hi takah Pasian ah kalsial nang semsak zo. A kalkik teh kha nga kha guk ngak uh lo in a kalkik teh na thaman na sak hi. Tua nangawn tu ciangciang i biak Pasian ah cidam takin hong nesak hi. Pasian in eite bangzah in ah hong lunghimawh hiam? A mihing bek lunghimawh lo in ah i leitang nangawn, i tenna leitang nangawn thupha hong pia nuam. Khang Tangthu nihna a lian 7 a neu 14 en lehang, kei min a kisam ka minamte in, tapidaw hi ing cih nak le Pasian min a kisam hi pahpah ve. Amau le amau kiniamkhiatin kei maitang hong zongin a mawhnate uh nusia-in thu hong nget uh ciangin hong thungetnate uh ka za ding a, a mawhnate uh maisakin a leitang uh thupha ka pia ding hi ci hi. Hong ngente thupha pia ning ci lo in i tenna leitang thupha hong pia ding ci hi. Tuni in ah ei tenna leitang koi tak hiam? I nasepna, i kivakna, i thagui, i thatang hi pai in. Pasian thu nget uh leh a cidamsak ning ci lo, ei guak cidamsak ding ci lo in ah i tenna leitang thupha pia ding ci lai hi. Topa in ah minthanna le eite tungah citna siamna tatsak lo in hong pia den ta hen. Topa kammal kip kenteh muanhuai kei a ci ta ding in ah Pasian biaktak lo a, biakinn zong lunggulhtak lo a, thunget zong lawphuaipi khol lo hi. Ahi hangin i nuntakna dia ka gen bangin ah Kawlgam ah, Kawlgam pan a hong pai sia pawlkhat ten bang, Kawlgam ah mawtaw hawl ngei hethet cih thadah, mawtaw tuang ngei lote nangawn ah Sia Pau Khai bang bang, amah Phaltangte bang, Kawlgam ah mawtaw tuang ngei lote tun mawtaw bang ha chakin cian hawl sim vauvau zawzen ci ahi ve. Tua pen Pasian bangzah tang thupha hong pia hiam? Den ah Thangpi in ah gen ah, Khuado le lawmman nek Zomite pawi. Tua kikal, Khuado le lawmman nek kikal i nasep a ngak ngeu hi ve. Tuntun in nung nipi suang nasep, mai nipi ni thum ni, ni li ni teh ngah ding e. Pasian tua zah in ah i thaman cidam taka i nek ding hun tomcik hong pia in ah tua na hong semsak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih taka hong pai a kuamah ciat in ah ei khang hong zil ding. Tua hi kei leh hih America pen nasep lo a kinungta thei lo. Bill a tawntung a inn a nei hang bill a pia den ding. Inn za na nei hang na khempeuh a bill na piak kul. Tuate nang na tam lai na piak zawh nadingin, na khansau nadingin, company mun khat mun nih ah pension na ngah theih nadingin, na social pension tawh manga na teek ciang na nek theih nadingin, na cidam lai na thahat lai dia Pasian kamciam kammalte, kei min tawh kisam minamte in ah a lungsim uh niamkhiat hen la, kei zongin a mawhnate uh nusia in thu nget uh ciangin ka ngai ding a, a leitang uh thupha ka pia ding hi ci hi. Nuntakna a nei lo thupha a pia nuam pa in ah a hu hong muap, a sisan tawh tat eite thupha hong pia nuam ding hi. Mi kim tan ciat ding Topa in thupha hong pia suk ta hen. Lungdam.